imḍebbren, neɣ kac ḥaǧa, in-asen tɣelṭem deg wayakini, xedmut ayakini, c'est mieux. Nekk ad wen-d-iniɣ, fkiɣ-d une idée, par exemple, yeɛnan les villes côtières akkenni yellan, yesɛa lwilaya n Tizi Uzzu, nekk ɣur-i d lɣelṭa tameqqrant, asekru-yagi n les plages. Au contraire, ilaq lemyar n les communes akkenni, Aẓeffun, Tigzirt, amek i s-qqaren akken tɣiwant-nni ɣer tama-inu. Ad d-iniɣ. Bon, xaṭi, qqareɣ ara. Yiwen ubrid steqsayeɣ yiwen, bac mbeɛd ad d-uɣaleɣ ar le sujet. Steqsayeɣ yiwen, yiwet n taddart dinna, nniɣ-as, anwa akk i d-yessikayen tura, dɣa yebda yettader-iten-id. Flan, flan, yernu iɛuzz-iten, ihedder-d fell-asen. Yella flan, yella flan, yella flan, yewweḍ-d yiwen ibedda, yernu ttqadaren-t mliḥ, yettqadar-it, même netta yettqadar-it mliḥ. Mi nesra-s, wayeḍ-nni, wayeḍ-nni, isem-is akken, isem-is akken, yecreb aqerruy-is. Ur t-id-yemmekta ara, ini-as ad yecreb aqerruy-is. Mazal-itt la vidéo-nni, la internet. Ad twali, tesseḍsay, mais mačči dɣa yenna-t-id s wul n diri, yenna-t-id s wudem kan akka yettu d amɣar akka am nekkini, voilà. Ttuɣ taɣiwant-nni, ad yecreb aqerruy-is. Taɣiwant-nni yellan akkin, iwa. Stufa, ha? Taɣiwant-nni yellan akkin i Uẓeffun akka di Bgayet. Yiwet n taddart, a wen-d-ḥkuɣ tagi diɣen yesseḍsay. Yiwet n taddart d tamecṭuḥt. Alors, taddart-nni tezga-d gar snat tudrin d timeqqranin. Ttwassnent mliḥ. Nutni taddart-nsen ur ttwassen ara, wid nutni ttṣeḍḥin ma s-id-yini anta taddart keččini, ad s-yini d taddart flan, ur yessin ara. Yessen taddart-nni yellan akka, taddart yellan akka. Dɣa win ad as-yini, nekkni taddart-nneɣ, attan akka di taddart flan, akka, akkin i taddart flan. Wallah, mazal teɛreq-iyi. Akkin i Uẓeffun, akka di Bgayet. Alors, tiɣiwanin akkinni, amer d lebɣi. Nekkini, yeɛni, ɣur-i, amer d lebɣi, tiɣiwanin akkinni, akken xeddmen i ddunit, ad heggint akkit les plages, ad ssezdigent. Nutenti mačči ad xedmen volontariat, tagi volontariat, tiswiɛin, ticki yella un grave incident neɣ kac ḥaǧa, xedmen yimdanen volontariat, ma ulac ala rrbeḥ, xdem ccɣel-ik. Donc, amek i s-qqaren, taɣiwant ilaq ad texdem ttawilat bac akkenni taɣiwant-nni ad tuɣal bien, tamdint-nni ad tuɣal bien, ad ttruḥun aṭas n lɣaci ɣur-s, ad ttafen iman-nsen, ad merrḥen akken yettlaqa. C'est du vrai tourisme, c'est ça le vrai tourisme. Ad consommin, les commerçants, ad rebḥen idrimen, ad rebḥen idrimen imeqqranen, axaṭer le public ad d-yettruḥ, ttafen iman-nsen yimdanen ma ttruḥun ar dinna. Donc, imi ara rebḥen, bien sûr, yekcem-d richesse. La richesse-nni, ula d la commune ad tawi lḥeqq-is. Amek ara tawi lḥeqq-is? S les impôts. Axaṭer les commerçants-nni, wid ixeddmen akk, wid yessekrayen ixxamen, wid yessekrayen aya, wid aya, ttruḥun-d lɣaci, ttficṭin dinna i temdint-nni, ad d-kecmen aṭas. Umbeɛd, bien sûr, ad uqmen, ad rebḥen idrimen. Suref-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, dqiqa. Alors, ad rebḥen idrimen, imi ara rebḥen idrimen, alo. Nniɣ-ak ṣber-iyi dqiqa, ṣber-iyi. Ur ṣbireɣ ara dqiqa, 20 secondes. Nniɣ-awen taɣiwant, tamdint-nni, les commerçants, ad rebḥen idrimen, ad fken les impôts, s les impôts-nni ara terbeḥ temdint. Mbeɛd tamdint ad t'améliorer, ad taẓ ar zdat. D acu kan diɣen, ilaq ad ttxelliṣen kra n les impôts, les commerçants, mačči ad rebḥen imelyaren, ad ttxelliṣen ciṭuḥ, neɣ, donc c'est ça, ilaq de cette façon ara